Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba Domingu Pentekostes. Na'i haruka nia Espíritu tun ba apóstolu sira. Ita-nia tema ba Domingu Pentekostes mak simu Na'i nia Espíritu Santu lori mudansa ba moris. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São João, kapítulu 20, versíkulu 19 to'o 23. Iha loron hirak ne'ebá, katak iha loron kraik loron uluk semana nian, uma ne'ebé apóstolu sira hela bá odamatan taka metin, tan sira ta'uk judeu sira. Sei nune'e hela, Jesus mosu mai hamriik iha sira leet hodi dehan: Hakmatek hela ho imi. Dehan tiha nune'e, Jesus hatudu ba sira nia liman no sorin kanek. Haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus lia tun teni ba sira: Hakmatek hela ho imi. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka imi bá. Ne'e hotu tiha, Jesus huu iis ba sira hodi dehan: Simu Espíritu Santu bá. Ba ida ne'ebé imi perdua nia sala, nia sei hetan perdua ba nia sala. Ba ida ne'ebé imi la perdua nia sala, nia sei la hetan perdua ba nia sala. Maluk sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Liu tiha loron 50 depois Kristu moris hi'as, Kristu promete katak nia sei haruka tulun-na'in ida atu hamaluk apóstolu sira. Nia dehan: Imi keta laran-taridu, keta laran-susar. Ha'u la husik imi iha mundu ne'e nu'udar oan-kiak. Maibé ha'u sei haruka tulun-na'in ida atu hamaluk imi, orienta imi, la'o ho imi, akompaña imi iha situasaun hotu ne'ebé imi iha, atu imi bele fó sasin di'ak liután kona-ba ha'u. No Kristu ne'ebé promete, nia haruka duni Espíritu Santu. Nia bá haruka duni Espíritu Santu tun ba apóstolu sira. Hanesan ita rona iha leitura iha Domingu Pentekostes nian. Iha primeira leitura ita rona iha ne'ebá oinsá apóstolu sira ho situasaun ne'ebé ta'uk, sira hela iha uma de'it. La iha ema ida mak brani atu sai. Sira hotu-hotu hela iha uma odamatan taka metin. Wainhira sira iha situasaun ne'ebé ta'uk, sira hein ho ta'uk, Espíritu Santu tun ba sira. Kuandu ita rona didi'ak iha primeira leitura ne'ebá dehan katak sira iha situasaun ne'ebé ta'uk, sira rona lian tarutu ida hanesan anin. Tarutu ne'ebé maka'as tebetebes. I halo sira ida-idak ta'uk iha momentu ne'ebá. Maibé buat ne'ebé akontese ba sira mak ida-ne'e, halo sira momentu ne'ebá sira iha mudansa ba sira-nia moris. Sira bele ko'alia ho lian oioin. Ema seluk ne'ebé hamutuk ho sira, ema seluk bele komprende. Sira bele komprende ema seluk nia lian. No halo sira husi ne'ebá sira komesa brani. Sai husi sira-nia fatin sira komesa brani fó sasin kona-ba Kristu. Ko'alia iha ne'ebé sira iha bá. Fó sasin kona-ba Kristu, katak iha Kristu de'it ita hetan moris. No apóstolu sira ita haree sira esperiénsia moris nian, sira la'ós ema matenek. Hosi Jesus Kristu bolu sira hosi fatin ne'ebé la hanesan, sira la eskola boot. Maibé derrepente sira bele ko'alia, sira bele halo buat ne'ebé estraordináriu. Tanba Na'i nia Espíritu hamahan sira, Na'i nia Espíritu horik iha sira. Tan ne'e maka iha Na'i nia karta ne'ebé haruka ba sira, haruka sira atu ko'alia verdade, ko'alia lia-loos. Dehan katak ita hotu ne'e mai hosi Na'i ida de'it. Kristu ita-nia Maksoin. Ita iha knaar oioin, Espíritu ida de'it. Iha matenek oioin, Maromak ida de'it. Husi ne'e atu orienta ema oinsá atu tau konfiansa tomak iha de'it Maromak. Tan wainhira Espíritu tun ba ema ida, ema ne'e iha mudansa boot ba nia moris. Nia tenke lori dame, lori ksolok, lori pás ba ema. Hanesan Kristu dehan ba eskolante sira, wainhira nia mosu ba sira, nia dehan dame hela ho imi, hakmatek hela ho imi. Wainhira Kristu dehan dame hela ho imi, hakmatek hela ho imi, ne'e signifika katak ema ne'ebé simu Na'i, nia tenke halo mós ida-ne'e ba ema seluk. Ó sente hakmatek ho nia fuan, ó mós tenke lori hakmatek ba ema seluk. Dame iha ó-nia an, lori mós dame ba ema seluk. Tan ne'e loron Pentekostes Na'i hatún nia Espíritu Santu ba ema fiar-na'in sira. Ema fiar-na'in sira ne'ebé tau konfiansa iha Maromak, Maromak haruka nia Espíritu atu orienta sira. Lori sira atu haklean liután kona-ba Na'i nia misaun. Tan ne'e Kristu la husik ita ema mesak iha mundu. Nia hatene ita ema sei la'o iha situasaun ne'ebé difisil. Tan ne'e nia haruka nia Espíritu Santu, haruka Espíritu atu hamahan ema ida-idak. Atu ko'alia fó sasin. Tan ne'e ita haree esperiénsia apóstolu sira-nian. Sira la ta'uk iha situasaun hotu. Sira hasoru ema hotu, ko'alia ba ema hotu. Maski sira hasoru situasaun difisil, maibé sira fiar katak Na'i Maromak ne'ebé aas sei la'o no hamaluk sira. Tan ne'e iha loron Pentekostes Na'i hatún nia Espíritu ba ema hotu. Espíritu sabedoria, matenek nian, intelijénsia, kapasita ema, lori ema hamta'uk Maromak, lori ema atu hatene oinsá lori pás no domin ba ema. Ita sira hotu ne'ebé fiar Kristu, ita simu Espíritu Santu, Na'i nia Espíritu hosi wainhira ita simu batizmu, simu Krisma. Ita simu batizmu iha ne'ebá dehan katak ita sai aman-lulik, sai profeta no sai liurai. Atu ko'alia verdade, atu defende lia-loos, atu hatutan Maromak nia di'ak ba ema hotu. Loos dehan loos, sala dehan sala. Wainhira Na'i nia Espíritu iha ita, sei lori ita ba ida-ne'e. Tan ne'e iha ita-nia selebrasaun Pentekostes ne'e, ita husu Na'i Maromak nia grasa, Maromak nia Espíritu, atu hamahan ita ida-idak iha ne'ebé ita iha ba. Liuliu ita atu sai ema lideransa ida, tenke lori Maromak nia Espíritu atu leno mós ema seluk. Lori dame, lori hakmatek ba ema, serbí ema hotu, ho fuan ho laran. Espíritu Santu ke iha família ida ne'e tenke haree nia oan, haree nia família sira haree ho di'ak. Ne'e hatudu katak Na'i nia Espíritu iha ne'ebá duni. Espíritu Santu iha ema ida, nia tenke halo buat ruma estraordináriu. Hatudu buat hotu katak iha Maromak de'it maka ita hetan susesu, iha Maromak de'it maka iha pás no hakmatek. Tan ne'e iha mundu, ita la'o iha situasaun ne'ebé difisil. Dala ruma ita fó sasin kona-ba Na'i Maromak, fó sasin kona-ba Kristu, ita hasoru situasaun ne'ebé difisil. Maibé Kristu promete, dehan katak imi lalika ta'uk. Ha'u sei la'o ho imi, horik ho imi, akompaña imi. Iha ne'ebé imi iha ba, ha'u sei iha ne'ebá. Importante, imi fó sasin kona-ba ha'u. Imi fó sasin kona-ba ha'u, saida de'it maka akontese ba imi, ha'u sei iha ne'ebá, sei la'o ho imi. Tan ne'e mak Kristu dehan ha'u reza la'ós ba imi de'it. Reza ba mundu tomak, reza ba ita hotu. Atu ita hotu ne'e sai ida de'it. Luhan ida de'it, hamutuk ho Na'i Maromak. Kuandu ita hamutuk ho Na'i Maromak, ita bele halo buat barak iha moris. Hamutuk ho Na'i Maromak, ita bele lori mudansa ba buat hotu. Mudansa ba ita-nia an, mudansa ba ema seluk, mudansa iha sosiedade, mudansa iha ita-nia família. Tan ne'e nu'udar ema fiar-na'in, ema kristaun, ita selebra loron Pentekostes, selebra Na'i nia Espíritu tun ba apóstolu sira, Na'i nia Espíritu tun mai ita. Na'i nia Espíritu ne'e atu orienta ita, atu ita sai ema di'ak iha ne'ebé ita iha ba. Sai ema di'ak iha família, sai ema di'ak iha sosiedade, sai matenek-na'in hatene tetu moris. Ida ne'ebé di'ak kontinua, ida ne'ebé la di'ak lalika kontinua, husik ba kotuk, avansa ho moris foun. Tan ne'e wainhira ita halo buat ne'ebé di'ak, hatudu katak Na'i nia Espíritu iha duni ita. Kuandu ita halo buat ne'ebé la loos, la tuir dalan Maromak nian, ne'e sinál katak Na'i nia Espíritu la horik iha ita. Tan ne'e ita agradese ba grasa Maromak nian ne'ebé haraik mai ita, husu nafatin Na'i Maromak nia tulun bensaun mai ita, ba ema seluk, ba ema hotu-hotu, atu Na'i nia Espíritu horik iha ema ida-idak nia fuan, ema ida-idak nia laran, hodi haree ema hotu ho di'ak, tratamentu ba ema hotu hanesan, hanesan Maromak halo mai ita, hatudu mai ita, nia hadomi ita, ita mós tenke halo hanesan ne'e ba ema hotu. Ne'e sinál katak Na'i nia Espíritu hela ho ita, hamutuk ho ita, kuandu ida-ne'e akontese iha ita-nia moris, ne'e hatudu katak Na'i hamutuk ho ita, no ita fiar iha nia, buat hotu sei la'o, buat hotu sei iha mudansa ba moris.